Ĩtina wa ene nthĩ kũkĩlya maũnyungunyĩsyo kũkonĩa kũũngama kwa ũthũkũmi nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kũya ngalĩkonĩ ya Kangundo Level 4, yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyambĩĩsye ĩseso ya kwĩkĩa mashinĩ nzaũ sya kũĩkĩĩthya mĩĩ ya akw'ũ kana sya kũthithya mĩĩ ya akw'ũ. Ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte myako na masivitalĩ kauntinĩ ya Masakũ, Rashid Hala, na Moses Mitaa, ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya Kangundo, nĩmaweta kana mashinĩ ila inatũmĩkaa vaa Kangundo imavikĩie kwĩthĩwa itũmĩka kwa kĩlungu kya myaka 30, na ĩnavikĩie kwĩthĩwa yĩivya kumana na mwaki wa sitima kwĩthĩwa wĩ na thĩna. Na ĩndĩ kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩseso ya kwĩkĩa mashinĩ ingĩ inya nĩyambĩĩa wĩa ũla ũthela kwa ĩvinda ya mĩthenya 10. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu, na ũla nĩ Boni Mũtĩsya. Sir Rashid Kala vamwe na Moses Mita maelesya kana thĩna wa sitima nĩw'o ũetie kũvalũka kwa mĩtambo ya kwona nzeve kana ya ũthithya mĩĩ nyũmbanĩ ĩno ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ, na kĩtumi nĩ kĩu kũtuma maũndũ maũngama ma ũthũkũmi wa nyũmba ĩno, kĩndũ kĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yambĩĩa ũthĩnĩkĩa ũmũnthĩ. Hapa Kangundo Level 4 tumekuwa na shida ya fluctuation ya stima. Na hiyo fluctuation ya stima imefanya machines zetu za mortuary zikuwe na faults. As you know, these machines are 30 years old, and with high level of fluctuations of electricity, then we have a significant impact on our machines. Therefore, as it is right now, the status is we need an overhaul of these machines. We have four chambers, and the four of them requires an overhaul. We have been engaged in a procurement process, which has culminated in us having a contractor who has moved to the site today. Naw'o, sitima nĩsyĩthĩĩtwe syĩ na thĩna kĩlĩonĩ kya Kangundo iyũka na ithi, na kũvikĩĩa na ũkũũ wa mashini ila syĩ vaa sivitalĩ, na sitima ũndũ syĩthĩĩtwe iithi ninavikĩie syaekea short, na mochari yitũ yethaa ĩtatonya kũendeea na ũthũkũma. Na kwĩanana na ndeto ila kana meko ala mauma kũla kwĩ ngavana witũ Wavinya wa Ndeti, nĩtwaetewe contractors. Ĩvethĩĩtwe ve na exercise ya kwĩka recruitment ya kũmantha mũndũ ũla ũtonya kũka kũseũvya sivitalĩ. No ũmũnthĩ nĩtwakwata ũmwe wa contractor ala nĩmooka, nĩmavika sivitalĩnĩ ũũ. Aa maelesya kana mĩtambo ĩla yĩthĩĩtwe vaa mbee wa myaka 30 nĩkwĩkĩwa mĩtambo ĩngĩ myeũ, nĩsyo yĩkwatĩw'e kũkua mĩthenya 10 no kana ũthũkũmi ũsyokewe o ta tene. No, kwa sasa actually tunafanya overhaul ya machines. So machines zile tuko nayo tunazitoa kwa sababu machine ni ya zamani, ni system ambayo technology imebadilika. So tuna overhaul sasa tunamaanisha tunatoa ile iko na tunaleta zingine mpya. Na tunatarajia ya kwamba in the next 10 days hizo machines zitakuwa zinafanya kazi na mwili tutaanza kuzipokea hapa hospitalini. Tumekuwa na process ya procurement huko Machakos. Na hiyo process tumeimaliza wiki iliyopita. Na sasa tuko na contractor on site ambaye atafanya hiyo kazi. Nayo, na saa hii hata ukishika, iko excess. So, naye ile ilikuwa ina leak. Twĩyũmĩanĩsye mĩthenya ĩla mochari ĩno ĩkwĩtha ĩiseũvw'a nũndũ, o tondũ mwĩsĩ, kwĩna developments mbingĩ siendee vaa sivitalĩnĩ ũũ, na ĩvinda yĩ vakuvĩ, sivitalĩ witũ nũvikĩĩa level ya ĩla yĩ Masakũ. Na kĩndũ kĩmwe kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kenda tũvikĩe level ya Masakũ, level 5, nĩ kana mochari ĩno nĩyaĩlĩte kwĩtha yĩ nzeo. Na ĩseso yu nĩyo yambĩĩa ũmũnthĩ. Sakala nĩwamenda ĩngĩ ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo ĩseso ya ũseũvya nyũmba ĩno yĩendeeye na kũtũmĩa sivitalĩ ila ingĩ ta sivitalĩ wa Kathiani kũtwaa mĩĩ ya akw'ũ. O ta ũu ayenda mwene kandalasi ũla wanewa wĩa ũyũ ũthũkũme na mĩtũkĩ no kana ũthũkũmi ndũkakwame matukũ maingĩ. The contractor, I have just encouraged the contractor to work day and night to make sure that the facility is operational so that we can serve our wananchi. Therefore, I would like to encourage the public for now, considering the mortuary is closed, we take our bodies to the nearest facility, which is Kathiani Level 4 Hospital. Makangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Yeah, gasket check up.